bèrdat, oké, tur outoridat ta wòrdu duná na Dios, dus ami ta primintí ku mi tambe lo bai hasi invitashon na mi famianan, konosí, bisiña, etsetera, pasobra ta bai tin un kampaña. Bo a primintí un bia mas mi komo Israel, Israel a primintí Dios. Pero al final hopi be nos no ta cumpli cu locual nos a primiti. Hopi be nos ta bisa, Sí, mi ta bay hacié. Mi ta bay haci nacion discipel di mi, di Jesus. Awor, wak con Moises ta spliqu'é. E ta bisa, Ora cu un homber haci un promesa na Señor of haci un huramentu, asina cu e ta mara su mes na un obligacion, e no mester kibra su palabra. E mester hasi konforme tur loke sali for di su boka. Salomon ta sigui i e ta bisa esaki, Ora bo hasi un promesa na Dios, no tarda pa kumpli kuné, pasobra e no ta hiba gustu den hende bobo. Kumpli ku loke bo ta primintí ta mihó no primintí ku primintí i keda sin kumpli. No laga bo boka si bo peka. I no bisa den presensia di e mensahero di Dios ku esei tabata un eror. Pakiko Dios mester ta rabiá pa motibu di bo bos i destruí e obra di bo mannan? Dus wak, primintí Dios algu i keda sin kumpli ta un piká. Dus awenochi bo mester komprondé, primintí Dios i keda sin kumpli e koe ta un piká. Dus awenochi si bo a lubida of si bo tabata sa, awenochi ba sa cu bisa cu mi ta bay invita hende of haci obra misionero pa e campaña por ta un exito y keda sin hacié, un pica den e bista di Dios. Y e ta wordo registra den registro di shelu. Nos ta dushi pasa den dere vigilia, pero al final keda cu un pica te den e huicio final. Pero awe nochi Dios pasobra e ta stima bo i e ta stima bo, stima mi, el a laga e mensahe aki resoné, resoná den bo orea pa bo por komprendé ku primintí i keda sin kumpli ta un piká den bista di Dios. Deuteronomio, Mesun Moises, e ta bisa, Ora bo hasi un promesa na Señor bo Dios, no tarda pa kumpli kuné, pasobra esaki ta kiko? Piká den bo. I siguramente Señor bo Dios lo eksigí esaki for di bo. Sinembargo, si bo keda sin hasi promesa, esei lo no ta piká den bo. Perkurá di warda i kumpli ku loke ta sali for di bo boka, meskos ku bo a primintí boluntariamente na Señor bo Dios loke bo a papia ku bo boka. Bo a mir'el? Dus, Primintí ku bo ta bai hasi e obra di misionero i keda sin hasié e ta un piká awenochi. Mi a imaginá ku hopi di nos lo a bisa, Mi tin miedu di primintí awor, pasobra mi ke ta den piká. A mir'é? Hopi di nos ta lenta den miedu, pero mi tin ku bisa bo, pasobra no ta mi bèrdat, sino e bèrdat bíbliko e ta. Mi ta keda sin predik'é. Otro lo bin prediké. Bo sa ki tabata Aron su falta, su fayo? Pasobra e no a para riba e bèrdat. Pasobra el a laga e pueblo hasi loke nan tabata kier. E mester a para riba e bèrdat. Keda sin prediká bèrdat a hiba e pueblo na ruina, i pa kousa di esei hopi a muri na Ebran na e seru di Sinai. A mir'é? Dus awenochi si mensaheronan, predikadornan, Pastornan, laikonan keda sin prediká e bèrdat. Manera e ta, esei ta hiba e pueblo na ruina. A mir'é, ta hiba hopi hende na pèrdishon. P'esei awe e bèrdat presente mester wòrdu prediká den iglesianan aki na Kòrsou. Bo a mir'é? Dus rekesito para risibí la promesa di Dios. Wak, tur hende ke risibí a promesa di Dios. Nos tur, no ta bèrdat? Nos ke mira hopi almanan kombertí den e kampaña ku ta bin a den mei aki. Nos ke mira, no ta bèrdat? Nos ke pa Dios kumpli ku nos orashonnan. Pero wak e ta bisa aki, Elena White ta sigui bisa, Ha habido ocasiones especiales en reuniones con mucha asistencia. Eh, awoki, awenochi, tin hopi asistencia, bèrdat? Hopi rumannan di iglesia di Bonam a bini e vigilia, gloria na Dios. Pero. A los siguidores profesos de Cristo, cristiannan adventista di shete dia, e ta bisa en favor de la causa de Dios. Y los corazones han sido conmovidos. Dus awenochi bo kurason a wòrdu konmoví debí na e mensahe, kantika, orashonnan. Unda bèrdat i komo resultado muchos han hechos promesas de sostener la obra. Dus hopi di nos a hasi promesa ku nos lo bai sostené e kampaña aki tòt en mèt, te na final 100%, bròder, pastor, ansianonan konta ku mi, nos ta bisa. Lo mi tei i lo mi trese maske ta un bishita. Ok, nos a primiti hopi be bou di emoshon. I komo resultado muchos han hechos promesa de sostener la obra, pero muchos de los que han prometido no han actuado honrablemente con Dios, han sido negligentes y no han cumplido sus promesas a sus hacedor, a su hacedor. Pero si el hombre es tan indiferente con sus promesas hechas a Dios, puede esperar que el Señor cumpla una promesa hecha bajo condiciones que nunca se han respetado? Es mejor tratar honrablemente con vuestros semejantes y con Dios. Galatio, Pablo ta skibi i despues nan a bis'é, e ta wòrdu poné den Galatio seis shete, e ta bisa, No gaña boso mes, Dios no ta laga hasi bofon di dje, pasobra loke un hende sembra, esei e ta kosechá den e dia final den huisio. Awoki nos por unda wega i bin iglesia manera nada un pasa, pero Dios sí su angelnan santu ta nota tur esei. A mir'é, dus awe Dios ta bisa si un kristian primintí Dios ku lo bai sostené e obra, anto keda sin hasié, e ta un piká i e ta wòrdu skibí den shelu. Dus awe nochi lo bo bisa, Wèl, mi tin miedu, mi, mi, mihó mi no primintí ku mi ta bai hasi obra. Wak kiko Dios ta bisa bo lo siguiente den Lukas nuebe, seis, un. I un otro tambe a bisa, Lo mi sigui bo. Señor, mi a ma permití promé pa despidí di e hendenan di e kas. Dus e hende bisa awenochi, promé ku mi primintí, mihó mi hasi algun ahuste den mi bida pasobra mi kier sa ainda mi no hasi un entrega total. Awak Hesus ta bisa, Ningun hende ku a pone man na ploeg i wak atras no ta apto pa e Reino di Dios. A mir'el? Dus un hende ku ploeg i wak patras no ta apto pa e Reino di Dios. El a bisa, Elena bai bisa tambe, ora ku un hende nase di nobo, ki e ta nase? Un hende ku ta bin sinta den banki? Un misionero. Dus bo ta nase misionero. Kiko e muhé na e pos a hasi despues di a skucha Hesus su mensahe? El a bai i yama mesora e otro rumannan i el a bisa nan, Bini, pasobra mi a haña e Mesías. Anto mesora nan a bini, anto finalmente nan kier a laga Hesus bai, pasobra nan a haña e Mesías. Nan a haña esun ku Beibel ta papia di dje. Oké, awor despues di esaki, versíkulo, kapítulo dies, versíkulo un, Señor a nombra 70 otro i a manda nan dos dos su dilanti pa tur stat i lugá. Kaminda e mes tabata bai, e tabata bisa nan, E kosecha ta masha grandi, ma tradó ta poko, p'esei pidi e Señor di kosecha pa manda tradó den su kosecha. Pablo ta bisa, Tur kos mi por den Cristo, kende ta duna mi fortalesa. Dus awe, wak, mi sa ku primiti Dios i keda sin kumpli ta un piká. Pero mi sa ku Dios ta duna nos fortalesa pa kumpli ku promesa. A mir'é? Dus wak, eigenlijk e kristian mester tin promesa sí. Dikon? Pasobra e kristian su focus ta, Mi ke alkansá bida eterno. Nos aki bou nos ta kant'é, tòg? Peregrino nos ta. Nos ta kanta, Aki no ta mi kas, pasahero mi ta. De bèrdat? I tur mi tesoronan unda nan ta wardá? Ayá. A mir'el e? Aki no ta mi kas. Dus e kristian su promesa mester tei dikon, pasobra eigenlijk e kristian mester tin un entrega total. I muchu ménos ku e tempu ta pèrta, entrega total mester tei. Hesus a primintí ku e ta ku nos, p'esei el a bisa, Mi ta ku boso semper te kiko? Te na fin. Hebreo dies 23, Laga nos tene firme na e konfeshon di nos speransa sin vasilá, pasobra esun ku primintí ta kiko? fiel. Awe nochi esun ku a primintí nos ku e lo ta ku nos ta Dios Todopoderoso kende a saka Israel for di Egipto ku man poderoso. Awe nochi e ke obra den bo bida i den di mi. Atraves di e Spiritu Santu nos por hasi Dios su obra basta nos keda den Hesus. Juan Jacinto ta splik'é, No tene miedu, sigui padilanti. Dios a bisa e pueblo den pasado i e ta bisa nos tambe awe, No tene miedu, sigui padilanti. Éxodo 14, 13. I Pablo i e palabra final ta bisa den Juan 11, 40. Hesus ta bisa, Mi no a bisa bo si bo kere lo bo mira e gloria di Dios? Awenochi e palabranan aki mester keda grabá den nos mente, ku si nos kere ku nos por hasi obra di Dios, manera Pablo ta bisa, a, e ta bisa nos bon kla ku bo pore den Kristu Hesus, pa e no a bisa bo ku bo pore ku bo primintí Dios den bo propio forsa, sigur lo bo faya. Pero si bo bai den e nòmber di Hesus, manera e apòstelnan a tira e reda, nan a piska henter anochi sin kue nada. Pero finalmente Pedro di, Okey, bon, loke a resta ta ku mi ta bai tira e reda aki den bo nòmber. Anto ke a pasa? Kuantu piská nan kue? Hopi! Finalmente nan mester pidi hendenan den e otro bota, e boto, pa bin yuda nan hisa e reda ei. Nan mir'é? Bo ta sa ki tabata e kos? Ora nan a kaba di piska tur e koi, Hesus di bandoná e koi, sigui. Bo a mir'é? E buki mes di konseho sobre mayordomia kristiano di bisa bo, Ora nan a kaba di kosechá, Hesus di bandon'é i sigui mi. Kua awendia, no? Bo sa ki Dios ke awe? E mensahe di tres angel bai e ke un entrega di tal di mi ku bo. Un entrega total Dios ke awe. Si e entrega total no tuma lugar den mi bida, lubida, mi ta primiti faya ke promesa. Mi ta keda kontra piká piká den e registro selestial. A mir'é, pa Dios stima bo i e stima mi, i e ke salba bo i e ke salba mi. P'esei awe Dios ta spierta su pueblo, Mester bai hasi un obra. Bo ta primiti awe nochi? Great! Sorry cumpli con e nan. Mire, si no e ta un pica y ami ta conte como un pica. Pero awe nochi sabi esaki, cu si bo kere den mi, lo bo mira e gloria di Dios. Awe nochi mi sa cu si mi bisa bo cu si bo primiti di haci obra, e man lo no bay completo den laria. Pero awe nochi bo mester hisa man di nada. Papia ku Dios den bo kurason e nochi bis'é, Señor, di mi mes bèrdat mi no por. A bis'é den Juan 15, mi ta kere, mi ta ker'é pasobra mi a eksperensi'é. Mi tambe a eksperensi'é. Primintí den mi propio forsa mi no ta logr'é. Pero ban awe den e nòmber di Hesus. Ban entregá tur kos awe na Dios. I ban bisa, Señor, en bèrdat, Den bo nomber nos ta bay haci e campaña aki realisa. Awenochi mi kier a laga boso cu e versiculo aki, Mi no a bisa bo, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Cu e bon Dios bendiciona cada un di boso y esaki ta e mensahe cu Señor tabata tin pa boso.